Paguyundan, saya ini RW tidak, itu sekretaris. Kayak gitu. Arbait sekretaris itu saya tuh. Itu pembangun, itu kurang merah ngulungen. Gulumen Jikwa. Jikwa. Jika siapa itu? Jikwa kah apa tuh? Koboya? Saya tidak tahu yang bahasa itu yang benar kan mulut setan. Itu ya mulut setan Timon punya mulut setan itu. Sekolah itu anak muda sekolah tapi bahasa salah apa? Sabar. Salah gunakan. Ya.